Ar y teledu, so beth ydych chi'n mynd i wneud? Ydych chi'n mynd caniad gan yma, which is supposed to be un o'r caneuon mwyaf most romantic songs in the Welsh language. Right? So, Lan y Môr. No. That's a romantic. Yeah, no. Felly mae hwn yn un o'r caneuon mwyaf romantis. Fel music? Ar lan y môr, mae rosys cochion. Ar lan y môr, mae lilies gwynion. Ar lan y môr, mae'n hariad yn cysgu'r nos a chodi'r bore. It's a bit soft and feddwl. Ar lan y môr, mae carreg wastad. Lle bym yn siarad gair am cariad o amgylch honfedi fy lili ac ambell gangen o rosemary. Ar lan y môr mae carreg gleision. Ar lan y môr mae blodau'r meibion. Ar lan y môr mae pob rhinweddau. Ar lan y môr mae'n hariad unau. Mae hynny'n swnio yn neis.